TV channel malenei o nanga mātou te whātalo whātuai I 𝚟𝚙𝚎𝚢𝗒𝚑𝚝 Samoa ia I lenei tū la o le fiafi ia malo le soifo-manuia ia malo le langi mamā whakatoa se whātalofa le au whaingaruenga pa ia le atua o lo whapenao na whatuna paulia ia I tuli manu e fia o hao te aroa nei ia le ngata I lea ia o tulu inga uma o le larolangi o lo whapena o na au mauai I alo matama whanau o si o tātua tunu pele o Samoa. Ona o le tala ina, o le tala le lei o le malo o le atua. Whatalo whatua I lai a te oe, le tangata o le atua, mara laufa le tua, ia I le nei fiafi. Le ngata I lea whatalo whatu fōri tino keriso, le au paia o le au whatua tua, ia whapea le au pele a keriso I Yesu I nei fiafi. Ia, malor te talo ia le nei foi au unanga te tonu wa o le lau te talo ia o mauai le malosi o nei o unanga mai se foi maua ma le au na le tua ia whapea na whaatino atua ia le nei polo kalama ia fiafi te tasi whataro whatu foi o mapaanga mai se o ainga o I lato uma o lo whapena o na muli ta ia pea le nei polo kalame male LAOAI o le malo le tupu ia fiafi tatas ia ua lava se whamalo si tino whaleanganga ia TUPU ina I pea lo tō soifua malo mātou wola ia a o tātou iai le tātou sawaringa ia whaleanganga I le foi tū la o le fiafi ia malo le soifua manuia malo le langi mamā ia le mamalu malpai o si o tātou tunu nei fiafi ia pasta tuina atu minute le pe fie foi sau fatalo fa pupu ale ai o le ata o sa o le tamata upu male nga falo alo nei tai o ta fatalo falo na tas male nga falo le tunu pa tai bole no ia le tu Samoa na o lungo le screen tato tusi nei fiafi ona na fi le na matala noa tu le momua Samuelu lona mata upo e se fulu male ono ina ua whau e Samuelu le tupu lona lua o Israelu o le kupu lea o Tavita. A o le whalave o le mele tupu mai I o lea ua whau e Samuelu o Tavita e whaima tupu o Israelu. A o lo soi fua pea saulo le tupu mua o Israelu se iao o mai I le taimi lea. O lo iei se facility le I le valea ona o lewa uma ona whao o Tavita e whaima tupu ai o lea o lo soi fua pea le tupu mua o Israelu po le tangata le o Saulo le tupunga mai le tribe o Benjamina o Tavita e tupunga mai le tribe o Yuta po sa Yuta wala ona mafua ona mua I tutupu mai tupu I tangata ia po tribe ia lua mafua mai I tribe fo ia se fulu lua lena o asi le lu lena sente mo se fulu lua ia taita I o tribe se fulu ma le lua ai fo mai na o le lua tangata ese le la kali na o le tangata e sau mai le tribe po Yuta ma le tangata e sau mai le tribe o Benjamina nga o ka lepo a mai o sua o I LAOAI e makoa I ese ale la kala mawhaina ngu a o le isi ko se fulu o I la tonu na whamaila fionga pa ia le tua o I la konga nga wha vaiva ia loto o le nu o I la tonu na e to se fulu na wheta ngisi e le lu I le vau o na o upo ia na au mai e la touto tonu o le camp whai mai awa aita ngata lai aka kou pei aka kou nise o upo ia na fefefe ai le lu ai nga le to lu ata ngata ese le la kali o tangata I o ka lepo mai Yesua e o maila I tribe ia lua tribe la ia le na faia mola ua le mea tau o Yerusalema po le Southern Kingdom ina ua spiliki e le pua le malo Israelu I chapter ia le la kako solo atu nei ai ya kirikilo la I le fai unga ole chapter 15 lena fangata ile ma fasoa na o le fai mai wa fasanga ia Samuelu o le alu
Ai apa atu Saulo. Mana tua o Saulo o le tupu lea, a le kaimi lea. Lewa umanga whaau e Samuel uka vika e whai matupu o Israel. A o le whaalawe lawe, o lea e ola Saulo. Si o tātou wawa ai la i le whaasolo solo mai lalo i le chapter lea. Se fulu on fitu lea ma whaasolo solo mai e. Si o kako wawa ai. Pe whape i nga remove le kua ia le tangata leo Saulo. Leanga lewa umanga whaau o le kupu. The second king. Amen. And what about the first king? He's still alive over here. Yeah. Ongi mea nga whai e tangata se kulou. E makua i pāre misalapo. Ai o le matanga o fie leo plena lea tua. E le ai ma se se malamalama i e. Leo whaau le kupu longa lua. O le ona le kupu mua mua. Se o kako wawa ai la i. Pe whape i. Ona tā pena e lea tua le awala. E remove wai la Saulo ma le nofo i ngā tupu. Ai se i Saula ka pika le o umanga whaau. Amini. Ia lea la la ma whaitau atua. Fua ipu ia pe lima pe ono fo i ole chapter le se furufiku. Ia o ngā whaasoro solo atu ai lea o le ma whaasoa. Ia i le nei e fiafi. Pasta. O le ata whaitau iai. Fua ipu mua mua. Ia whangata me le fua ipu e lima po le ono. Whai o maua ia ona ta whaitau le iai whamon mole pasta. O te fia whaitau mua le utala. O le iai i le mata aupu le sfulfitu. Ia malamalama ho ia le au keusiano ma le au whatu tua le fiafi. Se o whaitau mua le utala o le chapter lea. Ona ta whaitau e leo whaiupu. E whapea la o le taua a Filistia ma Israelu. Wafasia koriata e tavita. O le ukala ngā rei i. Ai o leo lea tā oitoto. Me whai tau le tala. Si o tā wawa ai maka foi. I le plena lea kua. Leo whai. Inga ia remove la ka haka lea. Nanga lei ola. Nanga lea ola. Anga... O le whainga tā o le me lea foi lea. Ka wawa ai foi me e whai malo tangata. O le kei mea uma mai le paloka. O ele kanga kai malo le pale ia. Ia le whai tupu si o tato atu. O le kei mea ngai kula e ka penga le ako alu ese lo. Ai kūr ki o le wharifongo. Awa le alu fua mai ia. O mea whare tangata na. E whai la si ese o le me lea. O le malo Israelu. Male tupu. O le wa umanga wha au kupulonga lua. Ia ale manga ngava se kulau ku pumua. Si o ka ko ai la tala. Po le ala wala le tu ngai faia. Ngai ku le ia e sema a ko ia Saulo man no foi ngati. O la ta faita. Ia. O fa poto e Filistia la to au tau. O fa poto la to suka o saita. O la toto la wapi le va suka ma seka I 𝚘𝚜𝚜𝚘𝚘𝚝. O fa poto ko Saulo matangata Israelu. O to la wapi le vanu o le tapeneto. O la toto fi ai le tau e o atu e tau ma Filistia. O atu tu Filistia le maunga e tasi tu. A o atu Israelu le maunga e le tasi tu. Ai va ai le vanu. O anu ane leo le toa la wapi e Filistia. O koliata lona ingoa. Mai kata. O lona mawalunga e ono kupita. Maleanga e tasi. Sai lona ulu le pulo apa mea. Sa ofu I le ufi fata fa una oia. O le mamafa o lona ufi fata. Ua lima ngā afe o sekeli. O apa mea. Sa fai foi ufi vai apa me mea I ona vai. Male tau apa me mea I lona vai tau au. O le fuata o lona tau. E pei o le la aufa lava o le langa I. O le matatau o lona tau. E ono ngā lau se keli o a mea. Ua mua atu I ona luma le na ave le tali pupuni. Ua tu o ia mawala au I le taua Israelu.
ua whapea mai a te lātou. O le ale mea tau te o mai ai e tofi le taua. E leo a ue le Filistia, a o tou au auna Saulo o tou. Filifili ia e o tou se tangata e aluifo i a te au. A whaina te mawhaia o na mātau, ma whasi i a te au. Mātou te whai au auna i a te o tou. Ai a whai o te mālo i a te ia, ma o whasi i a te ia. O na whai leo o tou mā o tou au auna. E au auna mai a te mātou. Ua whai mai le Filistia. O au nei, o te whamasiasi le tutaua Israelu i le atu nei. Tu mai ia e a te au se tangata ma te tau. Ua whalongo Saulo ma Israelu umai nei upu a le Filistia. O na mata tau lea ma whewhewe tele i la tau. Ia. O le mea le ua tupu. Kerisiano ma le au whātotua i nei e pe ona mātau mawhai atu. Se i o tātou wawa ai mawhai tau i a le chapter lea. Po o lea le ngai o inga a le atua. Po o lea se aikia a le atua. Lea o lea whai ina ia remove ai. Ia Saulo ma le nofo mai le nofo le tupu Israelu. Ai sea, o lewa o mana whaau le kupu longa lua. Po le tangata e sui tu langa i le tangata le o Saulo. Ara fisiri, o wheu alu e le kupu. O lewa o manga whaau, a wale lopo whemu alu e le kupu. A tonu ua malama i tatou umape a whaitau le lei le fionga pa ia le tua. Nga uma longa whaau le kupu o ka vika. Ko e fo i loka vika i uko i ol mere sai. Le ngo ka vika i le o tangata matua le taimi le. Pe a ma le sefulu ma le fitu o na tausanga. Le makua o ka vika le kaimi lea. O le kupu lea. O le tangata o matua. E le o whamatala mai le fiong pa ia le tua po o fia tausanga o Saulo. O le ata le pa vava ai atu ai i. E fōringa mai. O lai ei le manatu ho i lea ia Saulo. O lai a vea ia makupu. O longa whala ve lave. Ua le o ko iese mea ka o se mamalu ia Saulo. O le kaimi a nga wha au ai Samuelu ta vita. O le taimi ana na unu whale ele nganga pa ia ta vita. O le wha unga lesa ia Saulo. Le ngā lu sa'o ai a tawita. A mailo le a kua le nganga le anga. A mailo a ulu ai lo tonu o tupu lea. E o maila Filistia e kaua lea. Ua makua i le ai ma se nganga o le atua. I le tupu lea o Israel. E whaoringa mai. Na o le upu le tau o le tupu. A ua le ai ma se mamalu o le tupu. Ua le ese nganga o le atua. O le ese mamalu. O le mafua anga tonu alea, ngā lai o ngā o le mea ka o le fefe, ma le pala ai le tupu lea, po Saulo i le temi lea, o ngā uafi o ese ai le mamalu o le tua. Se vai le mele fa mai le o mai e Filistia. Le o mai a Filistia i o mai o mai ko kongo o Israel. I fea, i le ngu ngale ka mai o suka. So le ese maha i o le ngō le ngū ma pega kai ni ele ni suka ku spa ia. Apa? Ia, ma ia le ngo suka o 𝚟𝚑𝚢𝚘. Ia. Oi vai. O mai o Filistia o mai i suka. O suka ele se na po. O lo soli e Filistia la wele ele o. Ia. 𝚟𝚑𝚘𝚢𝚘 ole ai o Israel. O le pemere fiong pa ia le tu o mai i le mere ka o suka. Ke me o soli. Le mai malama. Le simia. Ma kwa nga i al kupu. Ia voi la le. O la wal mar ka mai kupu le mamalu mar pa ia al mai i ko nga va ia. La nga la fumamo. Ele o se afa kupu fo el mele i fu le o mai palla o Filistia. Ia foi la le. O i tau te no foi le pasta. Ia plan sa le kua. Pe o le tua o mea umaia. Ia fuanga lilo o le tua.
Male awala le o ta pena e le tua. E remove e sa iloa lai e tangata le o saulo. Ia mane no fuari. Ia. Pe ava ai e le tūlanga lea. Le o mai au mai i le mele o suka. Kua soli kua leo mai. Ua makua wha le ko ngunga o friskia. O le makua i ulawa vanle a friskia le mele o i. Te wa i le mele whai e le tangata. Ngā o le kau wala wala au mai o le si ku. O le vangu. Ia. Ai se. E se o ko e sau le i makau. Al mga i o le tio le i le mele. Le wha me i le kamaloa. Whai mai a malo a sa sau se koa. A wha pe sau le koa ngā make kau. A o whai e inga. O ngā au ngā uma leo lo ngu ia o kou. Make a deal. Ia o le tio. Ana o whai le tio. Ai a wha pe sau le kou koa ma kau. Malo ia. O longo winga. E au ngā uma koa lo ngu ia o kou. Ai a sau le kou koa ai whai e inga. O kou. Ko ke mai whai mako fi. Ko ke mai whai mako. Kanga mea. Ia. Furu mako ipu. Furu ipu. Ki vai. Ioi. Mea uma. Fufuru a singi me wa pe nga whaingu. Whanga ka mela. Whanga ka mela. O le mela nga ka o le au auna. Ia. Whaife au i yaso uma. Polonga. Ia. O le tio nga. Ia. Ai tio. Ia tu atu lau sunga pa la hoise mea le kei loi kongui. Wa le tio le mene. Leo whai le tio. Ai whai whangua se. O le mea matau tia na lo ke sia so toileti. O le makua mkau kia le o mai e flistia le ngō mai e. O mai ma le mauti noa. O mai ma le malamalama. E la kuke soli ku inga isa lai. Ma le ku kaua isa lai. Nanga lo wala koilo. Me ngalo fa ko ele se kupul me lo ye i. Alea. Le pose queen. So ma ko nga i asko ingo saulo me lo ye. Ku se ngo fufua i. Ama kwa empty ya. Ia. Kwa mai maunga kemi. Ko fa ngu pa ua. Ia. Ma Kua i ana mele ui. Kua i ngao ala kupu mua le ngao i. Ia, kua whangu pau. O maa i wana. Kua whangu pau e ngao le. Kua kingi ka longi. Sume palo kankang. Kongu. Anti, Anti-king. Ua le se mea. Anti-Christ. Ia, me whapia. Le ala wo mai. Pepa ai ole ai o 𝚟𝚑𝚎𝚘. Ole ai o Israelu ai mo kwa so li ku ale o mai fliski o mai. Vai le vamos ai ko wala au mai spiko. Israelu. Che ka le ke le fa ka. La ngai lo se fliski. Try vele le wai mai alo ko try ngole ko try pe o yo ka o ma ngai fa le mo. Le eko nga leo, le leo koriaka. Isala elu. Mai se koukoa maki kau. A mako mangu malo ko ke au nga ya mako. A ko mangu malo mako ke au nga ya ke ko. Wow. Thank you. Ola mo winga o kamalo le makua langa le fai mai e o le mau alunga fia fai le mau alunga o kamalo E ono e ongo fuku pe ongo mika Ia o le makua mau alunga o kamalo Amen pe se basketball Ia Ia pe mau alunga kanga ka lo hoi Kailo foi mo lungo o kauso ia la vi pe mo lungo Kailo foi mo lungo ko liaka pe mo lungo o kauso ia jo Sa o kauso ka mga ele punga lungo le e ku ama velo ina lo ka mga pu pe fa api o e vidi lo lai fa pe mo lungo tanga to le ama se meme wa ka mga pa sa ka ba aku e le fa pe vai e ku sa o flat okay e aku la ia le uso ia jo
e ku sa o e le pe o e ku al fa pe e ku to ma vai ku kum wa tole e kingo ese lan tangata le osio tau tia pe o le tino o le fliskia le o koliata sole kwa kingo le ala tangata ai le se fliskia le kaus o ia sefe o saita sole mahaya kele me le ku ana tele ya la wala au ku le koliata Israelu Oyo le fa kai ko dia ka. Ala u fa kai ko la ngale ngalo le piselo sen. Ya adwa ya makola o vai kai minga. Ele ni mai ala makoa mau ala me. E vai le bangu. Ya. Alo vinga. O la e fai foi le koliaka. Se awala ho le. Ko ai lo ngaleo. Sala lago ko ai. Ma leo pau o ko kusala sa ge la ka malo ho le ku ma le lu ngo ma ko ri si ko bang la ku ma ka malo ke le o mala malamba ho le ye ki sa ko malo ku lu se ma wo ele ku lu se pa ka ma sa ma lo pe ku ma Koi ga ba we kasi se ba. Fuole le leo kele o kamaro. Koi eko leo kamaro. Man tua tala tu spa e mo kwa pepe pepe isa la. Kala fa me la fi mai ko. Le fa pulo lo. Na fa pe hei mai ko. E lo pola ka ku ma ya ko le ko inga le ko inga. Ona fa pe i fo ringo. Se kope E kope so kilo. Wa fala o kilo mai ko o puanga ia makola kai minga ele songa fa ke le se pure anga foi le wa la po fa pe o ia la kuala au ia yo winga o puanga e ngale pe foi le ngalo mai o kama foi le fa maka ele ilo me fili ele sawa ko la se au ele sawa fu se au e la foi pule kiki ia sala la kule makale au mau e le ala sa wala makala fiko ko ale la kule le makale au mau i wala kiki ele pu le ku usala ke ile sko ina la ko ko le ave ko la ku au ana ko la ma ko i pepe ia la usala Israelu Sakoa makakau ama ko fai ainga ora fai mako ko polonga aya ko malo o ko le o tio makenge fai ko polonga Sewa ke aka. Wai aka le am. Joli. Ko kamaro nga kang ba kamaro lagi. Ole ko kamaro. Oke mga kay mo ya bot. Oke no go fia pua ko ka kilo bayai. Ba ai la ye. Ele se me foi go fia me goi. O makua I threaten ka uma. Ia. Makua I fefe ka uma. Ale fa pe mai ole hao mare fiafi. Ole kai hao mare fiafi. Ai faço fulu ato. Woka ai. Ole ka nga le finisia. Ole leo.
O le leo a le loko ele sila sa. Ia a ko ila le. Ia a fu ala ia le fast fulu. Aso. O le ko atele o le kai. Ua sa poi mare mai kape. O nga ko mai ko kai. O sa foi male vangu, wa. Wa le vangu le masingo e uku vai mai. Ia, o no sa, no sa. So ese me ko ka ele. Vai lá que leo le fale con. O que leo fale con. Ma fu mai sia. Ma fu mai nga uanu, ese le malu o le ko mai le kupo. O saulo. Amende, ik fai la ko inga feo. Era ko wingo lo makuku. O ia kasi se fa apako. Pa fast food waso. Ya kasi se fa apako ele. Fast food waso ele ko fu. Ia a voida le. Yo poko vai pingi o ngi rasta ba eu. Fi. Nga ia ke le mere. Ko seki al tio. Mangingo tio. Ko ai fe le leo ko malo. This is a done deal. Dei ma se me na salu le ka peka. Sala elu. Mes ko ko. Ia, mes ko. Ako malo. Na ko ke o ngai ke ko. Ko malo. Mako malo. Yo fai o kompolo. Mako ai manga yo tio. Mangingo. Seki Ele peo fai ngā tio ia ka ko e set kala. Ia, ko ira le. Ko e video ka kere yo orfane. O ia ile mea le wa ngalonga. Ia, ko ira le. Ko sui. Ia, ko sui. On kwa manga ia. Ia ka fa so le fela por aí si va ngale la o ye. Ese male tio. Ioi. Okay, lolo mangingo male mele ile I ofole. O flistia. Wale sa ka fai kaua ia ke lo alo silfia o maltato ai. E paule o le akalinga fi avako le la ai le fia. O le wala au ka malo. Makua le longa. Ni fa pulo lo mangi anga sulu solo ia isala ai. O kele aso o la lasfi. Mas kulo. Makua I fe. Fa si umere ka. O le si me o le pe fankal mele pe ka ko ma ia wa makua le o ka mai o le ka ele si kulo ia fast food waso ia o le ma si ka ele pe ia aku wala si ku pe o yengi vai ingu po yengi me ai ku se kasi nga me le ia ne ku pungei ro winga wa fast food waso o la su luare io Pas pulu aso lai of one sila makua. Alo fasa o le vang fasa o le vai. Ia voila le. Fasa me fai me ai. Ia fasa ko kai fa fi. Por me nga len ko pula nga le wo si o mangu al kawa. Ia. Wa fa ka vo le ko sopo kwa o ia. Ia. O nga le maku ke le me le wa Ia peo le si me vo le wa. Ia ka o lo te mire bo. Lo sa o le ko. Ia. O no tatu taimi. Ia. Foi pula nga fia. Foi o po mata masun le lua. Ia. Mana ia ta mata le suma le onu wa ngai mangingo ale. Ia. Ia ora fai kaurona. Ua whaalata mai le flistia I tae au ma le fiafi. Ia. Ua tū mai le aso I whanga fulu. Ia. Ua whai mai ese ia tā vitalo nā taliki. Nā watu ia yo uso le nei e whao saito tungu. Amen. Ma poto I a reto nei e fua ngā fulu, whanga fulu. Ia. Ma e mo e atu I yo uso, ma e mo e atu yo uso I tongala wapi. Ia. Awe fo I nei tu whaanga asua
susu maa e se fulu ile li o lo la to afi mai e asi o uso po o manuia mai au mai so la to fa maoni o saulo mai la to tangata Israel sai le vanu o le tapeneto i la to o lo tau ma Filistia ona tula ile o tavita le taiao tu inatu ma moi se leo o ia ave mea wa alu fo ia pe ona polo ai mai o yese ia te ia o atu ia ile olo o le awa o le ao au ile taua ua pale alanga o le atau awana tofi le taua Israel Filistia ma ua ftangisi tu taua ona tu atu le tavita o mena ia te ia le lima o le leo i mea ua momo e atu i au wa alu maufu atu i ona uso o lo tau tala o ia ma ila tau fauta ua lua ele toa o koliata lo na imoa o le Filistia o le kata ai au a Filistia ua tau tala o ia pei o ana upu na lua i fai ua whaalongo ai tavita o tangata o Israel o lato ai atu i tangata o lato so sola lea i ona luma ma ua lato matua fefe ai ua whaiane le tas tangata o Israel ua utau ilo ea le nei tangata ua luai wa luai ia e whai a Israel o tangata fo ina te fasioti a te ia e whaata mau a inga o ia e le tupu i le oa tele e avatu fo i lona awhawhine e whai mana awa e whaasa o loto ina fo e ia le a inga o lona tamā ya Israel ua fsili atu tavita i tangata na tu whaatasi maia ua whaapea se ase mea e avatu mal tangata na te fasia le nei Filistia e ngalo i fuai le whai a Israel a wapo wai le nei Filistia le peritomeina na te whai i aua le atua soifua o na tali mai leo le nuku ia te ia e tusa mai a upu na mua o whaapea o na whai a le tangata na te fasi ia te ia amen ia lua wanu ia mangingo ia basta nino e al meleta talo noi fas fulu aso ku merka kare mavalvala au mai amen ole mapa fau o yese wa umikele ia o peila ole popole to ina ile na fa na matu tu ale o ole mafu anga kongu le nga ia fa kongu e ka vika sau e alu me ai e alu o kongara wapi amen masi o nga uso ma mai se kala ole taua ia le ala le nga tu ua e tavita wai ku e ka vika le lafu ma mo e sau i long ka mafa kongu ku ka mama le ainga e ko e alu lo mere ka wal kawa ole au ku a ko mare wingol maranga ka vika ngalu e va ai po wa mai o nga uso po sa nga le mu wa popole kele yese o ngo kele aso wa umi kele fast food aso ele o mo se kala yo le kawa po ku mangia po fa pe i fo yo nga kali ila yo amen ole ala le nga winga ko loka vika ma me so wa so ko ma me ai e alu e o ko nga la wapi e Israel we vai le kawa po wa mai ele mangi mo le waloa fa un kan ko fa kauma mastari va enga le ala ku ngai o so le kaukia ma kaukia me le ku pu mai o le fa mai usu a ka ma lo ka ya fa la me le pe me le ka fa ka ia mo Israel we sa e Peru ai se singa sau se ko ma ke kau ala la wala ku ka vika fe ka wi ar ka mo ko ka vika ala ko fa mel le lo por ka ya o ila le nga ki ngai lo ka vika yo por tanga ka le ko le ma ko i ka o ka vika le upu le o ai le nga filiskia le peritomeina amen o upu foi e ave tanga le ka komu le ku le it's from history o tangata ia ka o tangata le peritomeina o tangata le osi fea ngainga ma le kua le aunga i Israel Yehova le kua Israel o uma faila ko fea ngainga ma Israel e fai elar mele ta o le peritome le pa amen o tane
Ava ai la Israel masaita makangaka ia ka ko ka ngu ese. Kai pe o Filistia. O le la ko ka unga ka o ka ko ngu ese. E ka o fo isai ka matangata e peru ka ko Samoa. O ka ko kangaka Filistia. Amen. O ka ko o tangata le peru to me ina le pau. Ai se a leanga ka ko ke le fai fe ngainga male akua. Mai ova le akua. Le akua le awonga Israel. Ko aka ko fai fe ngainga malealo le ko Yesu ke wiso le alanga sau kala i mai lo e Paulo ele o le peritome le pau ale peritome lo ala ile loko ai vai ke le aso ya o kala masam le ala o mai lo oi nga fai ile ku kaua Israel waika arfisini o feo ye yapo masama ma isi awari o uzo makuare i o feo ye le kupu o ile fa lango ile kupu malengo o Israel ai se ane me wala ko le fisiri ngi ai o vale ko Israel ai se ndanga ko le ilo ele masangi ai amen e pe o ka vika le ngala ku orkanga ko la ile kuwa orkanga ka ngake lo le kuwa orkanga ka ma fuka ile tua orkanga ka vivi ile tua ile ao malepo i o mele ngalue amen ahora wali umaya ele masisiona ko lo yo vale kuwa ia le na we kangkanga ile ye upor tangata ola ye ile kuwa amen mare tangata wa fast puru waso yo anga kele lo le kuwa amen pau wale mele ye ia nga le lafia ma fa longo i tangata le pe o se ole ko fa so ko pasta i vai ngale manga ia kele mele o kupu i ia okay ka vika Jolly ole makua la kala ka wala au ia mkwa la vale ya ko la vale ya le ala wa sauka vika ia ko fa la vela mi fo ia foi la le sau ia idia sau ia e fa la vela o le fisili ka vika po le ale me le va o mai ka ka ia e fa la vela me fu le ori ia foi la le e pala ai e ko fa la vela io o le si me le pe o le manga ye le kala le o pe le o ka sa o mai ka vika le manga o ai o le ale kau i kanga ki fa ko le ro le ni le ka wala mai o le se me mau kanga ka ari saulo o le se me ki a mai ma pe o lo e ku la le ni le ya kari mai la o kupu king o le se me o ke mau pe o lo e ku la le ni le kere fie kala le li le fa mai le ku kawa Israelu se vai ngi ka le perito meina le o pala ai tanga ta perito meina ka o mai po le ase me o ke maua o la walu ma ke kau o ke le popole vo ye fa pe nga koa mai nga kala o la kiki au nge vai lo loko saulo ma le ngu ngi ya ke au o ke alu ama ke kau marga kala ke rola wa ai ka kala pe o ke vai li o ngale o ka ngo fuki le aba o ke le ku ia li o ka ngo fuki le aba ale pe ngo po a uma au ala ke po ora se me mo e lo kari ka mai Tabita awache pole sau ina alu Fafkai king dia sa mo mai po le se kau yongi lo kari I'm ready to go to fight ole ofa ofu ye toy sau ina fa umatia boki nga kalinga king ese armele wo fai mai e keu ese kala yung família bolila dia família bolila família or kanga kai nga ke fasi o kia le lila e ke fo ia lo a finge la ke fai poipo
A le pe wa pepelo mai ke walking. Ke ai u. Ke ai u lo fini. Ole tavita. Ia. Ole me ngal me mun fa. Ai pe yo mai fai mai. Ia ole a fai. Ole a fai. Kai. Ola wan. Alulo. Ka puwa yo. Alulo ala ko sa wikiri ko yo. Ia e ka ngu le maale masinga ku ele rila. Ia. Ele yo mai. Ia ka ke pole lo fingi. Lafka. La so nge ke ku ko lo fingi yo lima. Paua le manga onga le o ke fai aku e ka kongu. Ia. Au ange vai ase loko se se ngu nge. Ia. Au. O ke alu ma ke kau ma friskia la. Ma o ke kau aku fo friskia la. O le aso nge. O ke vai se ele u. Ai ku aku le kingo. E ai ma mang fe ai. Ia. O ngai lole ngi usila akoa. Ma le lalulangi akoa. O le ai le ku ai globo. Okay. Yeah. Go ahead. Done deal. Wamangingo. Yeah. Si sengi pepa. Awai ke poli. Akai. E ku o kwalo o fingi yo au. Tai foi Yeah. mai male ulo flistia. Okay. Oi fa ni o le wi pon makua. Ke fa o fa ma makua ya. Pe me ala panga. Ke le ke ma o enda apleka tio pe o me nga fa ya panga ya kopo. Se e ka mo yo me flistia. Mo ase yo ma fa po ya ba. Pe ya le ke ka wi ka. O ke manga ka usa o mai are aso ngai po ai. Tene la titi. You want the small one, eh? Tadido. David, go. Pakai. Ola waru. Yeah. Ya, vi ele tua. Ngau. Ora ni si mele la waru. Fucking ole, fa umanga flistia wale o matata. Ya. Ola lan mele. Si la meltato ai ngai yo fa upo e fa sumal valu nga lima sumal valu sfulu la fa upo ye choi. Ya, le o fa mai o tula e flistia walwani. Ma fa la talata fa ta ya ta vita. Yeah. Ona fa ta lise le o ta vita wo mo ya tu le tu taua e fa ta ya e flistia. Ona tango I fole o ta vita le ato wa avea ai se maa na sa sau e ia le mata ona vea al flistia I lona moaulu wa ngoto le maa I lona moaulu ona pa u fa o ai le o ia I le ele lo ma lo ta vita e flistia I le mata ma le maa wa na fasi flistia o ti ai le se pelu I le lima o ta vita ona mo ya toi leo ta vita o tu ilunga o le flistia o tango le na pelu o to wae na ilona fa moenga wa na fa oti ai te ia ma va vai ai lo na ulu o vai flistia o oti lo la totoa ona so sola ai lea o I la to Praise the Lord. Ole yunga ngata. amen Dia sa mo le tala o lo ona e fa longo ye. Alo o momori mai ai ia se awa onga o ngā mo tatou. Ai le tala lea. Tele o tangata. O lae o I mo meo ka inga. O lae muri kua o isika ngaka. O le keimi e pa u o le tangata ngā ma whale kongu o le tangata ngā. Keimi a ngā so sola o mai ngaka le muri ko. Ia o kasi ngā o onga o ngā mo tatou. amen Ai ole ya o nga mo tatou ke siano martino ke viso levi ka ko wa ai me ne fa ye ka bika pa wa le o le tangata e sau le kaua o la ye le ku ya amen e mala malama I longa ku o le tangata e mafuka I lona tua Hallelujah. o le kanga ka worship
Nga wasipi longa kua I le au a ko ma le por ka au le uli o le fia. O le mele wala inga ko I lalo ia Israelu male mu I ko kongo le fast fulu aso. O ngai le ai ma se si o kangaka ia. La ko ke loa le kua e o le kupu. Nga o le akingi kupu wa le mele I. A o le tangata le wa sau fa e le mu. O le kupu fonga. Le sau male fa unga. Le ia le manga. Le ia ke ia me uma. Le nga vai sea le tua mai kangaka le ngo ia saulo. Le ngofo pala ai I le mele ka usuka. Nga le ofu kupu. A o le ko e mangu kupu. Ya le taua le o le au mo tato uma o winga ai I ka ko. A e alu e ke kau. Ia luo o ma le tua. Amen. Ia e lolo tua. Ia le li. Ia e loa tua. Ia te tonu ka ia o le whai unga le o le chapter le. Pia le mai whasoa tu neve. Ai anga le leile anga pa ia neve. Ia matua wha matala atu. Ma whai loa atu winga lilo o le tala lea. Ia mo tatou ia maritino ke wiso le fiafi. Le taimi e el manatu o le whangata mai I le tatou Paul Kalame le fiafi. Ia mari tatou whasoa. Maua se isi so o ngā tae au pe au lia le lofo le atua. I lona mata upo se fulu malebalu se o tatou wawa ai. Ia po le a fo se mea o ie tutunu. Ia ta oso I nga ai I tatou. Mai teminei o le whai umai I tatou Paul Kalame. Tui nga atu le avanoa le I sunga ia pasta mai. Nga te sauni e se talo pupu e whai o e tatou Paul Kalame. Le fiafi marenga whaaloalo pasta. Tatou talo whaftaita mali e fiafi. Ua whai winga le tua le au omnanga o ia tupu. Whaftaitele le tua I lo ngang pa ia. Ia e fisoso ni ina le li I lo matou vai mo lo matou whatou waa. Whaatoe oia ngang pa ia ngā luenga le ato toa tangata. Le ase upu le li I ua matou tala I ne fiafi e tusa malo fina ngalu. Ia wha malo sia, ma ia manu malo ina aisia nganga mo oe malo. Whaftai tele ta maa, ia matou mafutai, masio matou ainga. Whaftai lo latou taimi wha avanoa ina, e wha longo ai lo fetalai mai, I lea taimi ma lea taimi. Whamanuia le tua I au sinasino le tala lei, maise o la o whainga luenga tofi, te I o lava I tamamteine, o tupulanga lalua o Samoa, na ia whaile li o na whaongaina lo latou soifua mo le ola e tā lai ai le savali o lo malo. Whaftai tele ta mali nea fiafi au auna lau o whainga luenga o a ngai mai le tua le ngata o le nei au aunanga ia o so se au aunanga ke risiano le tua o lo wio ina ai lo tala le lei ia anga le lei atu lau o fio whamanuia mai le tua I Kalame toi o le Global Kingdom TV le nea fiafi tu mau ia te oe le vi inga wha mangalo le tua se tala ma se upu ia wale longo malie le tua I lau sila mai ia ona o Yesu o ala toile matou talu amene ma mene ia mai a te nei le tinu malo fo ia wha pe foi sunga ia pasta mai ia le gata foi leo le tapu inga le sunga ia Joe ia ma le nei au nanga nei fia ia matou te whatu sa mo ina nei tu la fia fito fa soifua sa 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚛 ua sapaia fatua ele le laulau sasa'a o le faiva le soifua leo ua matsaina ua tini pa o le uto malo 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚛 Ua e taifu fo I huta malo a fua ua maua le atua ua whawhetai ua sapaia fatua ele le laulau sasa'a o le faiva le soifua leo ua matsaina ua tini pa o le uto malo 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚛 awalava me ia te I matou yo vae
Aia tu'uina suya o ele vi'inga Male mamalu Awa o oe o le tupu o tupu Le matai sau oi o mea uma O papatiso ai le meto tisi I whaamanui anga Malo o le masui sui Le whaatoto e le nganuenga O lea ua toe nei o se anga Tau nuu tamo o moonga I le whai taunga o le luafe Le luafe tau sanga o le alofa Samoa se isisia e ia Le fua o le sa o lotonga Malo o le masui sui Le whaatoto e le nganuenga O lea ua toe nei o se anga Tau nuku tamo o moonga I le whai taunga o le luafe Le luafe tau sanga o le alofa Samoa se isisia e ia Le fua o le sa o lotonga Awalawame ia te imato yo vae Aia tu'uina suya o ele vi'inga Male mamalu Awa o oe o le tupu o tupu Le matai sau oi o mea uma O papatiso ai le meto tisi I whaamanui anga Awalawame ia te imato yo vae Aia tu'uina suya o ele vi'inga Male mamalu Awa o oe o le tupu o tupu Le matai sau oi o mea uma Wa papatiso ai le meto tisi I whaamanui anga